Ay, jurpang jalopay lah. Pang jalopay. Nyo punyo pay lah. Oi, pang pay lah, jalopay lah. Astagfirullah, kau lebih menai ragah aja kepang balak aja kemain mulai jauh baca ini tunggau nih balik kita mungkin awas kah mana kepang balak baca ini belakang kau main sebai baca ini pang balak baca lagi hijau rasan no baca macam mana ini kau bak rasan mau baca ini main sebai ni kau baca ini awas ni kau tunggau balik ni kau ni kau juga ketam kau. Jelas kau nak macam ini. Lagi jelas hijau. Lagi jelas maksud hijau, maksudnya gelang, maksud hijau maksud hijau. Ikau kira penjelasan gelang maksud hijau, ha? Gelang itu sekarang sepanjang. Jelaskan. Ikau lupa penjelasan, jelas kau kau. Nak ikut jawab ini main sebal nak kau eh. Ya lama, ya tu sakit uge dia baik yo. Sama di raga, mau kurutau hijau ya Allah. Ya. Raga kan yang kesebar main ke jendau. Uge semakin bangit di siang pagun. Kutu lawan main jendau. Hijau, aduh, apa nak? Oi, sakit ulah wai. Oh. Oi. Hei, udah sakit baik. Ini kusen ngah bingi hijau ah. Hoi, udah kena sakit ulau. Hoi.